Ингир ашхы болсун, багъалы эгечле, багъалы къарнашла. Бюгюн кёрмюш бёлюгюбюзню тогъайы къарачай-малкъар тилни байлыгъыны юсюнденди. Къарачай-малкъар тилни байлыгъын адам къой эсенг, компьютер да чеклерине джеталлыкъ тюлдю. Нек десенг, ол математиканы къурджунлары бла къуралгъанды. Математиканы учу-къыйыры болмагъанча, къарачай тил да ма алайды. Тилни юсюнден сёлеширик болсакъ, эм биринчи бизге эм джууукъ затдан башларгъа керекбиз. Эм джууукъ зат бизге кесибизни санларыбызны атларыды. Санларыбызны атларын сагъыннган сагъатда былайда бир талай джангылышлы сёзле барла, джангылыш хайырланабыз, къулланабыз. Аны тюзетирге излейме. Мыллык деб биз ёлгеннге айтабыз, ма мыллык болду, ийиси чыкъды, неме этди деб. Сал деб адамны, сау адамны салына айтабыз. Санла энди органладыла. Ол салны хар бирисини энчи-энчи органлары. Алай а ол затла терсле, къарнашларым, эгечлерим. Ата-бабабыздан къалгъан сёз барды. Ахмат мыллыгын атыб ишлейди. Мыллыгын атыб ишлейди. Да мыллык ёлген адамны саны эсе, ёлген адамны телосы дейик орусча, ол къарачай сёзлени магъаналарын тохташдырыб бошагъынчы дери орус сёз бла сёлешейик. Ёлген адамны телосы эсе, сора ёлген адам ишлегенми этеди? Ма бу айтыуда мыллык деген сау адамны телосы болгъанын ачыкъ кёрюнюб турады. Сал уа ёлген адамны телосыды. Нек десенг, сал бахчы ишлейди, мыллык бахчы ишлемейди. Сал бахчы кимгеди? Ёлгеннге. Аны бла энди сал деген ёлген адамны телосыды, мыллык деген сау адамны телосыды, сан деген ол мыллыкны хар органны аты бир санды. Келишдик да энди, Аллах айтса. Адамны санларыны атларын сана десегиз, бу сагъатда, энди башха заманда санарма, Аллах айтса, ол бир 300-ден артыкъ санны аты барды къарачайча. Сейири неди десегиз, хар сан этимологиясы, значениясы бла бирге бир-бирин тутхан этеди. Сёз ючюн, джюрек. Джюрек дегенни тамыр сёзю джюрюдю. К ол инструмент кибикге къошулады да, джюрек деген инструмент, джюрютюучю. Да джюрек да адамны джюрютген мотор олду. А орусча сердце дедик. Сердце, значение джюрек. А къарачайда этимология барды, джюрю дегенни. А орусча этимологиясы джокъду. Алай бла, орус тилде, къалб, араб тилде, неде, ол этимология бла значение бир-бирин тутмайла, ала джангыз къарачай тилде туталла. Аны кибик да бёрек деген сёз. Бюрк дегенни. Бюркген этеди. Сууну бюркген этебиз. Лейкагъа да къарачайча бюркюч дейле. Бюрек не ишлейди? Бюрек да сууну, сийдикни къандан айырыб, сора бюркюб, тышына чыгъаргъан этеди, керек органланы джолу бла чыгъаргъан этеди. Да къайдан билдиле къарачайлыла бу органланы функцияларын, ол функцияны аны атына атаб, этимология бла значение бир-бирин тутарча? Кёб орус сёзле къошханыма айыб этмегиз бу сагъатда. Бу сагъатда керек зат бизге ол тилни ангыларгъа, тилибизни ангыларгъады. И аны магъаналарын тохташдыргъынчы дери болушургъа бир башха тил керек болады, сюйсек, сюймесек да. Энди бютеу санланы айтханла, атларын башха заманда айтырма, Аллах айтса, сюйсегиз, керек десегиз. Алай бу сагъатда джангыз къолну ма былайдан былайгъа дери ненча сан болгъанны юсюнден аланы айтайым сизге. Энди ма бу инбашды. А былайы къошду. А былайы къолтукъду. А былайдан былайгъа иликди. А былайы джингирикди. А былайы чынады. А былайы билекди. А былайы бууунду. А бу инчикди. Бу къолду. Къолну бу сыртды. Бу джаркъады. Бу аязды. Бу уучду. Бу джумдурукъду. Былай этдик энди, бармакъла. Бу чикне бармакъды. Тут бармакъ, орта бармакъ, белги бармакъ. Былай этсенг, беш бармакъды. Былай этсенг, баш бармакъды, былай этсенг, бас бармакъды. Хар бармакъны джиги барды. Хар джикни бла джикни арасы чыкъды. Хар бармакъда, значит, юч чыкъ барды. А бу тырды. Бу тырды. А кесилген кусокчугъу, ол тырнакъды. А былайдан этге кирген джерчиги, бу кириудю. А былайдан этге джабышхан джерчиги, бу бузоуду. Тырнагъын бузоуна дери кесди да къанатды бармагъын, дейле. А бармакъны былайчыгъы уа учуду. А была тюйюлелле, хар бириси тюйдю. Была чымдыкълалла. А былай этсек, бу аязы дедик, а была гырпылалла. Сёз, отпечаток палецге бармакъ гырпы дерге боллукъбуз кесибизча. А бу джастыгъыды. Ёнчем джаны бла алыб къарасакъ энди, ма былай этсек, бу санат тюлдю, только къолну къалай хайырланнганыбызны юсюнден. Бу бир бармакъды. Эки бармакъ, юч бармакъ энликни ёнчелейле. А былай этсек, чептелди. А былай этсек, къарышды. А былайгъа дери аршынды. Вот 38 зат былайдан былайгъа дери. Аллай бай тилибиз барды. Ну, энди айтхандан ары бармакъланы юсюнден бир зат айтайыкъ. Была бармакъла тюлле, была бурмакълалла. Бурмакълалла. Бир анда айтханча, значение бла этимология бир-бирин тутарча деб. Этимологиясына къараргъа керекбиз. Бурмакъ деб аякъны бармакъларына айталла. А тамыры барды. Бар, бармакъ. Аны бла баргъан этебиз. Алай бла этимология бла значение бир-бирин тутхан этеди. Бармакъларынг болмаса, абыныб кетерсе, джюрюяллыкъ тюлсе. Бармакъ ол. А была бурмакълалла. Хар бириси бурмакъды. Нек, къалай сюйсенг ары бурулады. Артына, сол джанына, онг джанына, аллына, къайры сюйсенг ары. Пластичный орусча, кёремисиз? Бурмакълалла. Сёзю бла значениеси ол заманда бир-бирин тутхан этеди. Бурмакълалла. А бурмакъланы атлары, ала да хар бириси функциясына кёреди. Бир джерде талай зат болса, эм гитчесине чикна дейле. А бу чикна бармакъды. А бу орта бармакъды. А муну хар затын кёрсете, белги бармакъды. А бу баш бармакъды. А мунга тут бармакъ деб неге атадыла? Потому что муну функциясы, айыб этмегиз, бу кёрмюш бёлюуню бешинчи кере джаздырабыз. Муну функциясы тутханды, кётюрген тюлдю. Энди анга ма былай бир фокусчукъ кибик этейик, былай. Былай бир къарагъыз кесигиз. Мухаммад, баш бармагъынг бла 10 кило кётюремисе? Кётюреме, кётюр, ма кётюрдюм. Чикна бармагъынг бла кётюремисе? Кётюрдюм. Белги бармакъ бла кётюрдюм. Тут бармакъ бла 1 грамм кётюремисе? Кюреш, кётюралмайса. Барыгъыз да ма бусагъатда этигиз, къолугъузну салыгъыз да, кюрешигиз. Ма бу бармакъ, тут бармакъ. Ма бу кётюрмейди. Бир зат да къымылдамайды бу. Бала кётюрген этеди, ма кёре. Барлар. А бу угъай. Нек? Потому что муну функциясы тутханды, кётюрген тюлдю. А бармакъны функциясы тутхан болуб, анга да тут бармакъ деб атарча, ата-бабаларыбызны медицина бла да, лингвистика бла да къаллай бир терен фахмулары болгъанларын ангыладыгъызмы? Ма аллай тилни сиз бюгюн да, сиз деб ол тиллеринден ёнгелген къарачай-малкъарлылагъа айтама. Аллай тилни литература джаны бла орус тилге, дин джанын сылтау бла араб тилге теплете турасыз. Ол историяда халкъ да сизни кечмез. Тилигизни аллай тилигизден тюб этсегиз. Бизни тилча тил алкъын джер башында джаратылмагъанды. Ол затланы юсюнден энтда да келир бериулерибизде айта-айта барырбыз, Аллах айтса. Сау болугъуз тынгылагъаныгъызгъа, ашхы кечели къалыгъыз, къууанчла тюбейик.